Era asingo kumenya buna omugavana wa county yo Mosinyaribo ningabere kawe sokebena naboigo kobori abali bagendete komirera amatekero gokyo bugavana goita obotobo naboigo koganya goika omwaka bwekiribubere emerongebere na isano na ibere okwana asomuyega bw'amatanga yamo emeye bunge ya Kitutu Masaba nigo abaganire ko mwachinga kicinyororo eligo ikirania emirimo yaye. Amani edumishwe mbara wako na kuonda around munaro kwiroko musaja tima tuntungitore anya gatete kero kyo bogavana tirara akeya masikani tigara ai kero kya masikani inara kondo ko moibi ngabwa na abekira mario yonse ama ngabuga mwire polisi ngaraba isego stuka mbarerwe mwayure ngamwavera naende mumotebye yamira titagechi omwako ikire umuntu ikire myaka 80 ikiabo chumbe mbwa musinyete inuro isi umuntu buya oyongo ja kwande ryoba ikiarangi arenge kwa simogiranga yachire note mwabati tayari lakini tali omusaja ya tigabari na agwete chikura wamanye na agwineti by maturity naende basike uamuzi y'abananchi baganya 2027 turigeria report card wamanya kondusia magosa na baro basabe chikura lakini in the meantime tigabanga peace of mind nkore gasi mwanchorete nkore nande na riete ira ko bakorera ndegasi asichinguru cyane chiko nyara